Донбасра Чӑваш Республикинчи строительсем нумай хутлӑ ҫуртсене йӗркене кӗртеҫҫӗ. Паян вӗсем Мариупольте тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен ҫулталӑк вӗҫлениччен 14 ҫурта газ, ӑшӑ, шыв, электричество парса пӗтермелле. Мариупольти ҫуртсене йӗркене кӗртнӗ ҫӗрте паян Чӑваш Енрен тӑватҫӗр ытла строитель ӗҫлет. Республикӑри ушкӑна шанса панӑ 14 ҫуртран тӑваттӑшне сӳтсе ҫӗнӗрен ҫӗклемелле пулать. Ыттисенче вара ҫулталӑк вӗҫлениччен кӑҫал палӑртнӑ ӗҫсене вӗҫлемелле. Ҫитес ҫул вара ҫурт тулашне хитрелетсе картишсене хӑтлӑлатмалла пулать. Юсав пыракан ҫуртсенче пурӑнакан строительсене тав сӑмахӗ ҫеҫ калаҫҫӗ. Было очень тяжелое положение. Окна были все побитые. Было очень холодно. Потом воды тоже не было. Сейчас, в настоящий момент, приехали к нам ребята, поставили нам окна, поменяли батареи. У нас стало тепло. Все у нас хорошо в настоящий момент. Мы рады, что нам помогли.